Hópur íslenskra athafnamanna þrýstir nú á allsherjarnefnd Alþingis að veita 10 útlendingum og börnum þeirra ríkisborgararétt með undanþágum í gegnum Alþingi. Fólkið sem frá Kanada og Bandaríkjunum sagt búa yfir digrum sjóðum sem fjárfesta eigi með á Íslandi. Fjárfestingar tengdar endurnýjanlegri orku takmark, helsta takmark mannana og samanlagt ríkidæmi þeirra sagt á við heildareignir lífeyrissjóðana. Í hópnum eru stjórnendur vogunarsjóða og menn sem tengst hafa orkuiðnaðinum, en talsmaður þeirra hér á landi segir þá þó ekki ásælast orkuauðlindir eða kvóta á Íslandi. Hópurinn ætli sér fyrst og fremst að fjárfesta í nýsköpun og skapa störf hér á Íslandi. Formaður allsherjarnefndar tekur vel í beiðni hópsins en segir lykilatriði að pólitísk samstaða náist málið. Við ætlum að fjalla ítarlega þetta mál hér rétt á eftir. En við ætlum að byrja á sérstæðri umsókn erlendra fjárfesta sem vilja fá ríkisborgararétt á Íslandi. Helgi Seljan og Egill Eðvarsson taka nú við. Ströng skilyrði eru fyrir veitingu ríkisborgararéttar til útlendinga á Íslandi. Í mörg ár hefur hins vegar verið hægt að knýja dyra hjá allsherjarnefnd Alþingis og óska eftir undanþágu frá meginreglunni. Þeirri heimild hefur Alþingi beitt til að aðstoða þá sem einhverra hluta vegna standast meginpart skilyrða en hafa þó ekki fallið í gegnum síur innanríkisráðuneytisins. Það þó ekki algilt og fjölmörg dæmi eru að Alþingi hafi veitt ríkisfang, jafnvel þó fá eða nokkur skilyrði séu til staðar. Þessu hefur nær eingöngu verið beitt vegna fólks sem Alþingi hefur metið sem akk fyrir þjóðfélagið. Undir þennan lið hafa nær undantekningalaust fallið íþróttamenn, meðal annarra Robert Julian Dóra Núna og Bobby Fischer. Og það nákvæmlega þessi leið í gegnum þingið sem hópur íslenskra athafnamanna hefur nú sótt á til að fá hinga til lands 10 útlendinga sem að sögnega digra sjóði sem þeir vilja fjárfesta með á Íslandi. Samanlögð fjárfestingageta þessa hóps sögð 1700 miljardar króna. Kastljós hefur undir höndum bréf lögmanns þeirra til allsherjarnefndar og kynningu þar sem þessi áform eru kynnt þingmönnum. Kynningin sett fram undir heitinu Digital Harbor en þar kemur fram að eftir hrun hafi ónefndur hópur íslenskra athafnamanna vilja gera sitt til að koma landinu á kjöl og koma í veg fyrir að þekking og reynsla hyrfi úr landi. Eftir að hafa sett sig í samband við erlendan ráðgjafa sem að sögn starfar fyrir virta erlenda athafnamenn niðurstaðan sú að fá hingað til lands 10 einstaklinga og börn þeirra gegn því að hópurinn fái hér ríkisfang en einstaklingar í hópnum eru allir frá löndum utan evróska efnahagssvæðisins. Meðal þeirra sem sækjast nú eftir ríkisfangi eru menn sem hafa verið í forsvari fyrir fyrirtæki í orkuiðnaði í Bandaríkjunum og Rússlandi. Menn sem hafa reynslu af viðskiptum í þeim geira, auk þess sem þeir hafa stýrt félögum sem tengjast vogunarsjóðum sem meðal annars fjárfesta í orkuiðnaði. Samkvæmt kynningunni enda horft til verkefna sem snúa að endurnýjanlegri og hreinni orku Íslands. Gagnaverur eru sérstaklega nefnd í þessu sambandi og hópurinn sagður hafa upp á vasan tilboð frá stórum viðskiptavinum hýsingu gagna hér á landi. Upplýsingafrelsi og örugg hýsing netkerfa partur af þessum áformum sem á nýsköpun í þekkingariðnaði. Einnig gert ráð fyrir að stofna hér stóran sjóð fyrir áhættu fjárfestingar en einstaklingar úr hópnum eru sagðir bíða með alltaf 500 milljarða króna á bankareikningi í Royal Bank of Canada sem nýta í fyrstu fjárfestingu hópsins í verkefni sem miði að rafbílavæðingu Íslands. Samkvæmt kynningunni grunnþátturinn í hugmyndafræði Digital Harbor að bjóða athafnamönnum sem hafa áhuga á því að hafa vistaskipti að taka þátt í uppbyggingu hér á landi. Þetta gera þeir gegn því að greiða 50 miljónir króna inn í fjárfestingarsjóð sem þegar hefur verið stofnaður hér á landi, auk þess sem viðkomandi verða að skila inn 2 miljóna króna skýrslu frá rannsóknarfyrirtækinu Kroll sem sýni flekklausan ferilera. Ekki verið að biðja alþingismennum skattaívilnanir eða sértæk lög, heldur eingöngu að nýtt sér svo leið að veita ríkisfang til fólksins þó skilir þið hinnar hefðbundnu leiðar séu ekki uppfyllt, rétt eins og áður hafði verið gert í tilfellum margra annara eins og kemur fram í kynningunni. Þessi grein eigi vel við enda síðum að ræða hóp fólks sem sýnt hafi afburða árangur í að búa til ný fyrirtæki og störf og vilji hjálpa Íslandi eins og það orðað. Að sögn höfunda kynningarinnar verður það að gera þetta fólk að Íslendingum til þess að efla tiltrú þeirra sem sitja með fjármuni fasta í viðjum gjaldeyrishafta til að fjárfesta hér á landi í stað þess að fara með fjármunin úr landi. Það lögmannsstofan Nordic sem fer með mál tímenningana. Þar starfa meðal annars Bernard Bogason fyrrum forstöðumaður lögfræðisviðs FL Group
Hjörleifur Kvaran fyrir forstjóri Orkuveitunar og Einar Páll Tamimi fyrir starfsmaður Glitnis. Í bréfi sem Einar Páll sendi allsherjarnefnd nýverið kemur fram að umsóknir tímenningana hafi legið fyrir nokkurt skeið. Þar kvartar hann þó undan afskiptum innanríkisráðuneytis af málinu þar sem hann segir að ráðuneytið hafi farið fram á að fá umsagnir og sakavottor frá heimalöndum fólksins og krafi börn þeirra undirskriftir við umsóknir sínar. Þetta telur hann að eigi sér ekki lagastoð en hann segir að fyrir liggi nú þegar skýrslur frá rannsóknarfyrirtækjunum Kroll og Navigator einstaklingana 10 og með þeim öll ítarlegustu mögulegu sakavottorð. Einar undrast í bréfi sínu að ráðuneytið hafi auk þess lagt stein í götu fólksins þegar ákveðið var að kynna málið fyrir allsherjarnefnd að höfðu samráði við Robert Marshall formann allsherjarnefndar. Það sé von umbjóðenda hans að allsherjarnefnd taki afstöðu til umsóknanna annaðhvort með því að afgreiða þær sérstaklega eða með öðrum umsóknum ríkisfang en Alþingi afgreiðir venjulega tillögur allsherjarnefndar ríkisfang fyrir áramót eða að vori. Áhugi hópsins á að fá hér ríkisfang ekki útlistaðu nánar í þeim gögnum sem Kastljós hefur aðgang að. Ekki tíundað hvers vegna ríkisfangið sé hópnum svo nauðsynlegt til fjárfestinga hér á landi, en það eru litlar hömlur á fjárfestingum útlendinga hér nema þegar kemur að auðlindum landsins, þó nýleg dæmi sýni að leið sé fram hjá þeirri löggjöf. Í kynningunni þó samanburður á regluverki annarra landa þar sem sértæk löggjöfir í gildi til að draga athafnamenn til umræddra landa. Tekin saman listi yfir 10 lönd sem bjóða upp á aðgang að viðkomandi löndum gegn loforðum fjárfestingar. Oftast nær veitt sértækt dvalarleyfi gegn því að menn fjárfesti fyrir ákveðina upphæð í landinu. Þó tekið fram að víða hafi þetta valdið vandræðum og spilling þrifist í tengslum við slíkar undanþáur þó að annars staðar hafi undanþáurnar orðið til að örva viðkomandi hagkerfi. Sturla Sighvatsson, framkvæmdastjóri Northern Lights Energy, er eitt þeirra íslensku athafnamanna sem unnið hafa að komu mannana 10 hingað til lands. Sturla segir hópinn ekki ætla sér uppkaup á orkuauðlindum eða kvóta hér á landi. Miklir fjármunir séu í spilinu og eðlilegt að liðka fyrir fjárfestingum hér á landi eins og gert hefur verið annars staðar. Helgi ræddi við Sturlu í dag og spurði hann fyrst að því hvers vegna fólkið væri að sækjast eftir ríkisfangi hér á landi. Þessir aðilar eru ekki í, búa ekki í Schengen-löndum. Þetta Amerikanar, Kanadamenn og menn sem eru fyrir utan Schengen-samstarfið. Ef að frakka dettur í huga að koma hingað til lands, þá getur hann gert það. Og sumir af þessum svona, aðilin sem eru klæjandir þarna þessara kanadísku lögfræðstofu eru aðilar sem búa í Schengen. Og, en þeir eru hins vegar ekki þáttakendur í þessum umsóknum ríkisborgararétt þó að þeir sýni í Íslandi áhuga. Hvert það markmið af því að þrátt fyrir allt þá geta menn fjárfest á Íslandi. Jú, þú getur stofnað hérna skúffufyrirtæki hérna á Íslandi og fjárfest. En við teljum bara að í heimi þar sem að fólksflutningar eru sífellt að aukast að við eigum bara í raun og veru að vera líta á það sem sóknar aðgerð fyrir okkur að fá fólk ekki til þess að stofna hérna skúffufyrirtæki á Íslandi. Heldur til þess að fýsist að setja sér upp heimahöfn hér. Eiga einhverja heimahöfn á Íslandi, vegna þess að það leiðir af sér miklu meira heldur en bara einhverja eina einstaka fjárfestingu í einhverju einu tækifæri á Íslandi. En leið og þú ert farin að eiga heimahöfn á Íslandi, að þá eru aðilar sem eru með fjármagn, tengingar og í sínum eigin fyrirtækjarekstri og það leiðir bara svo margt, miklu meira af sér. En fyrir utan það sem ég kom aftur inn á þetta, Ísland er bara fyrir alþjóðlega fjárfesta bara boð, bönn, lokun, neikvætt, þú veist, og er bara í raun og veru ekki á kortinu. Við erum að berjast bara fyrir því massíft að fá aðila til þess að koma hingað og líta á Ísland. Og hluti af því fyrir þess aðila er í raun og veru að segja, við viljum bara koma hérna og fá það bara sömu réttindi eins og almennur ríkisborgari hér. Af því að það eru enn opið fyrir fjárfestingar í öllu hér fyrir aðila utan EES nema kannski hvað var þar orkuauðlindir, sjávarútveginn eru þetta menn sem að hafa áhuga á þess háttar fjárfesting? Það var sett sérstaklega inn í skilmála þegar var að vera við setjum upp sjóð fjárfestingasjóð sem sérstaklega á að fjárfesta í íslenskri nýsköpun og mennum gerir grein fyrir því að þeir eru koma hingað þá verður ekki að fara að fjárfesta í fiski eða orkuauðlindum.
og þessir aðilar voru ekki að sýna því sérstaklega áhuga heldur. Heldur, sko, þú kemur, þú getur sett svona glöktar gests augað. Þú kemur á stað og umræðnar sem hafa verið í gangi með hóp, þessum hóp manna hafa verið sko eitthvað algjörlega allt annað. Allt frá hérna því að byggja hérna háskólagarða í samstarfi við stóra erlenda háskóla yfir í hérna fjárfesta í einkarekinni heilbrigðisþjónustu fyrir útlendinga til að koma hingað í bara hinu og þessu. Og aldrei hefur verið í umræðinni að kaupa fisk eða að kaupa orkuauðlindir. Þið hafið lagt fram ákveðin skilyrði og þú ert einmitt að tala um þau núna varandi þetta með auðlindirnar. Það að menn leggja inn, 50 miljónir inn í þennan fjárfestingarsjóð sem þið hafið stofnað? Já, sko, þetta bara tillaga. Sko, í raun það auðvitað undir allsherjarnefnd Alþingis að móta sér einhvers konar verklagsreglur hvernig taka á svona umsóknum. Og það eðlilegt að menn setji sér einhver svona ramma og segja, ok, heyrðu, við erum hérna með umsækjanda utan Schengen, þú veist, eða utan ESB, heyrðu, við viljum hérna, ef við ætlum að taka móti þér, þá þarf þú að gera svona eða gera svona eða gera svona og þá erum við til að taka móti þér. Við erum bara með tillögu í málinu og það hafa verið svona sambærileg prógram að taka móti efna meira einstaklingum í víða í löndum í kringum okkur. Mágil, auðvitað setja þau þannig að þið séu að láta þess að menn borga ykkur pening inn í þennan fjárfestingarsjóð til þess að þið hafið milligöngu að redda þeim ríkisborgararétti? Ég ekki aðalega sem fjárfestingarsjóð. Ég bara, ég er hérna sem frumkvöðl og ég búinn að gera samning við þennan fjárfestingarsjóð aðkomu hans að fyrirtæki sem ég með. Og hérna, það þarf ekkit endilega að setja upp nákvæmlega svona fjárfestingarsjóð eða einhvern veginn hins einn. Þetta bara tillaga til allsherjarnefndarinnar að mönnum séu sett einhver ákveðin skilyrði það að þeir séu, sko, það sé ekki bara loforð það að menn eigi einhver tíman eftir að fjárfesta á Íslandi eða eigi einhver tíman eftir að gera eitthvað. Það getur vel að vera að verði bara fyrir rútu á morgun, degi og hvað þá? Kom eitthvað út úr því? Nei, við viljum að menn allavega fyrirfram, áður en að þeir fáu umsóknir sínar afgreiddar, komi með eitthvað commitment og sýni vilja sinn í því að taka þátt í íslensku samfélagi. Nú eru, já þá einhverju af þessum mönnum tengjast til dæmis vogunarsjóðum sem hafa nú ekkert yfir sinn eitt sérstaklega jákvæða ímynd á Íslandi. Nei. Eru eitthvað af þessum mönnum, já, menn sem hafa verið að kaupa til dæmis kröfur í gömlu bankana eða hafa verið að eru eigendur jöklabréfa eða eitthvað slíkt? Nei, ekki að mér vitandi. Og hérna, eitt af þeirri tillögu sem við erum að leggja til að allsherjarnefnd setja sér sem svona verklagsreglu við afgreiðslu umsókna er það að viðkomandi geri mjög nákvæmlega grein fyrir sjálfum sér. Í dag þegar þú sækir ríkisborgararétt, þá er nóg fyrir það að sýna fram á sakavottorð úr landi sem þú kemur. Þú getur bara, ég meina, ef þú ert kemur frá Sómalíu eða eitthvað, þá er ekkert mál að fá eitthvað sakavottorð frá lögreglustöðinni í smábænum sem þú ert. Við erum að leggja til að viðkomandi þurfa að skila ítarlegri skýrslu, fái til þess óháðan aðila eins og til dæmis rannsóknar fyrirtæki Kroll, til þess að taka út og menn geta þá sýnt fram á það að þeir séu ekki og bara hafi flekklausan feril. Það er mjög mikilvægt í þessu. Það er eitthvað sem allir þessir tíu aðilar hafa, samkvæmt Kroll. Já.